Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен зудчунций дӀа а хӀуттий, гӀуллакх дора цо. Кхечу къонахаша деш долу къонахойн гӀуллакхаш дора цо, хӀусамненаций дӀа а хӀуттий, гӀуллакх дора цо, чохь дан дезаш дерш дора цо. Цул тӀаьхьа, إذا حضرت الصلاة, ламазан молла кхайкхина азан дича, оцу ламазе, كان يتوضأ ويخرج إلى الصلاة. Ламаз оьций, ламазе ара а валара иза. И ламаз до юха чу вогӀу, юха шайша чу кхаьччу хенахь, чохь волчу хенахь болх бора цо, гӀуллакх дора цо. Оццул чӀогӀа вара Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀиллакхе. Цундела элчано алара: «أنا خيركم خير لأهله». Уггар диканиг мила ву аьлча, шен хӀусамнанна, доьзална дика верг ву шуна олий. Дика бохург хӀун ду, царна хьараммий, хьанал муха-муха къаьста а ца деш, рицкъанаш, яамаш чу кхоьхьуш, уьш бустабар дац иза. Хьанал некъ царна Ӏама а беш, гӀиллакх-оьздангалла царна Ӏама а деш, эсала гӀиллакхе, къинхетаме шен доьзалчуьнций, шен зудчуьнций хилар ду. «وأنا خيركم لأهلي», со ву шуна шуна юкъахь уггар хӀусамнанна дика верг ша ву шуна олий.